Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Паянхи кун эпир Вӑрӑмпуҫ ял поселенине ҫул тытрӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле вара полицейски Хӗл Мучи Петров Сергей Александрович, ҫак ялсем ҫумне ҫирӗплетнӗ участковӑй. Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхне парнелес тӗлӗшпе шалти ӗҫсен пайӗн ӗҫченӗсем йывӑр лару-тӑрура пурӑнакан ҫемьесене ҫитсе курма ҫула тухрӗҫ. Вӑрӑмпуҫ тӑрӑхӗнче йӗрке хуралҫи пулса Сергей Петров участковӑй тӑрӑшать. Хӗл Мучи кӗрӗкне тӑхӑнса вӑл виҫӗ ача ҫитӗнекен ҫемьене ҫитсе курма васкарӗ. Тепӗр ачине валли. Спасибо, питӗ пысӑкки. Кил-ҫуртри лару-тӑрӑва тимлӗхлесе полици ӗҫченӗсем кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Ку памятка Енчен те полици уйрӑмӗнчен пулӑшу кирлӗ пулсан, хӑвӑрӑн участковӑй уполномоченнӑй кирлӗ пулсан яланах шӑнкӑравлама пултаратӑр. Кунта телефонӗсем пур. Питӗ хытӑ савӑнтарчӗҫ. Эпир вӗсене ман ачасем те, эпир те тахҫанах кӗтнӗ, хӑҫан килсе кураҫҫӗ-ши, хӑҫан саламлаҫҫӗ-ши тесе. Тавтапуҫах килнӗшӗн. Тепӗр адреспа та нумай ачаллӑ ҫемье пурӑнать. Кил хуҫи картишӗнче тӑрӑшать, мӑшӑрӗ пӗчӗк ачапа пӳртре. Парнесем ҫул тултарман пур ачана та лекрӗҫ. Шкултан таврӑнсан ыттисем те Хӗл Мучин парнисемпе кӑмӑллӑ пулӗҫ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗпе участковӑй тачӑ ӗҫлесе тӑрӑшатпӑр тесе пӗлтерӗҫ. Совет профилактика ӗҫлесе пырать. Кунта совет профилактикинче пирӗн комиссинче тӑраҫҫӗ депутат, икӗ депутат, директор школы, ведущий специалист поселенинчи. И ҫавӑн пекех эпӗ ҫавӑн пекех пирӗнпе пӗрле тачӑ ӗҫлесе пырать Сергей Александрович Петров участковый. Пирӗн территоринче виҫӗ неблагополучный семья шутланса тӑрать. Вӗсем ҫак семьясем нумай ачаллӑ. Асӑнса хӑвармалла, ҫак тӑрӑхра комисси членӗсем аван ӗҫлесе пынипе хаяр шӗвекпе сывлӑхӗсене пӑсакан хӗрарӑмсене тӗрӗс-тӗкел ҫул ҫине тӑратма май тупнӑ. Эпир пӗрмаях ҫитсе ҫӳретпӗр. Пӑхса илетпӗр, мӗнле пурӑнаҫ вӗсем. Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп. Йӗркене пӑхӑнса пурӑнӑр. Хӑвӑра, ача-пӑчине сыхлӑр. Полицейски Хӗл Мучи акци пынӑ тапхӑрта шалти ӗҫсен пайӗн ӗҫченӗсем пулӑшу кӗтекен кашни ҫемьене ҫитсе курӗҫ. Ҫак акцие валли шалти ӗҫсен пайӗ Канаш район администрацийӗ пулӑшнипе 70 ытла парне хатӗрленӗ. Ҫак парнесене эпир акци пынӑ тапхӑрта йывӑр ҫемьесене ҫитерсе паратпӑр, ачасене савӑнтаратпӑр. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.